Estaremos enseguida en este punto, pero antes, llevamos todo el programa anunciándoselo. Vamos a escuchar el testimonio de un grupo de jóvenes aragoneses, un grupo de jóvenes zaragozanos de vacaciones en Nueva York. Ayer vivieron muy de cerca la explosión de esa bomba que ha dejado casi 40 heridos. Las imágenes que van a ver nos han llegado hace escasas horas. Para Aragón en Abierto, fin de semana. Vean. Buenas tardes, Gorka. Buenas tardes a todos los espectadores de Aragón Abierto. Pues sí, efectivamente, aquí en Nueva York ha habido una explosión. Y bueno, hemos venido ahora al lugar del suceso. Como podéis ver, está aquí toda la prensa alineada porque está acordonada la zona, no se puede pasar. Está cerrada prácticamente toda la manzana. El punto concreto ha sido en la calle 23 con la séptima, que es esta avenida. Y bueno, la verdad es que el dispositivo policial es bastante fuerte porque todavía están recabando pruebas, indicios de la explosión y todo eso. Y bueno, estábamos viendo ayer el atardecer en Brooklyn y cuando terminamos, ya cuando anocheció, decidimos coger el metro para ir a cenar al centro y fue precisamente Santi, que está aquí conmigo, que dijo, oye, pues podríamos ir a cenar a Chelsea, que pasamos por el metro por debajo y así. Por la hora además debía de ser cuando explotó el artefacto, pero en ese momento decidimos que estábamos muy cansados y nos dirigimos a cenar al apartamento. Y a la salida del metro, que además notamos que iba un poquito más rápido de lo habitual, vimos que Iván nos avisaba que había habido una explosión que la había leído en el teléfono móvil. Y luego en casa ya vimos en las noticias que había sido una explosión, en principio creían que era de gas, pero luego vimos que fue una explosión intencionada. Eso es lo que os podemos contar hoy desde aquí. La verdad es que estamos un poco alucinados porque prácticamente llegamos hace un día, porque llegamos a última hora del viernes y ayer ya fue esto. Y bueno, pues nada, esperemos que no suceda nada más porque bueno, como estamos haciendo turismo, pues claro, este tipo de situaciones pues nos resultan muy agradables, estamos un poco nerviosos, pero bueno, en principio parece que ha sido algo bastante localizado, que no ha habido heridos graves y en fin, así es lo que ocurre ahora en Nueva York. Bueno, chicos, pues muchísimas